Mwaramutse. Rimwe na rimwe utumbereye ikigo kijejwe gutunganya amakori n'amatagisi, bivanye n'ivyo urondera, barashobora kukubaza régime fiscal ishirahamwe ryawe ririmwo. None régime fiscal ni iki? Mu kwandika amashirahamwe akivuka mu rwego rujejwe gutunganya amakori n'amatagisi, bayagabura mu migwi itandukanye hisunzwe amafaranga ayo mashirahamwe yatanguranye. Iyo migwi niyo bita régime fiscal. Régime fiscal rero igizwe n'imigwi ibiri, ariyo régime simplifié, yandikwamwo amashirahamwe yatanguranye amafaranga angana n'imiliyoni 25 canke arenga ariko adashika imiliyoni 100 z'amafaranga y'amarundi. Régime réel nayo yandikwamwo ayatanguranye amafaranga angana n'imiliyoni 100 y'amafaranga y'amarundi canke arenga. Mu gihe mwaba mufise amajambo mwifuza ko dusigura muri Bisiguriki, turabatumiriye kuyadusangiza mubicishije ku nomero ya Business Park. Murakoze, naho ubutaha.